פיין, אונז האלט מיר דא, אונז האלטן דא דף ל' ד' עמוד ב', לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה דיני נפשות איז מען דנין ביום, און און דנין ביום, מיניג דיני ממונות האט מען נעכטן געזען אז דנין ביום וגומרין בלילה, און ס'איז געווען א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו מען קען גומר זיין דיני ממונות בלילה אדער נישט, אונז האמיר א סתם משנה וואס פסק'ט א יום, פון דעם וואס קומט זיין אפילו א סומא באחת מעיניו קען אויכעט פסק'ענען דיני ממונות. יעצט גייט מען רעדן אז דיני נפשות איז מען נאר דן ביום, מנא הני מילי אמר רבי שימי בר חייא אמר קרא והוקע אותם לה' נגד השמש, די אייבערשטער זאגט, משה רבינו זאגט, משה רבינו נעמט צאם אלע די זקני ישראל וואס האבן, און ער זאגט זיי צו הרג'נען יעדער איינער וואס איז געווען נצמדים לבעל פעור, איז די גמרא אין א ממש אין א מינוט גייט מדגיש זיין אז ווען די אייבערשטער זאגט פאר משה קח את כל ראשי העם איז מיינט עס צו מאכן בתי דינים, איז נעמט צאם די ראשי העם, פארשטייט זיך די ראשי העם האבן נישט געזינדיגט, אבער נעמט צאם די ראשי העם צו מאכן א בית דין, און דארט שטייט והוקע אותם לעיני השמש, אז דאס מיינט אז אז מען זאל זיי דן זיין, מען זאל זיי הרג'נען לעיני השמש, איז די גמרא בעצם דרש'נט די לעיני השמש אויף ביידע זאכן, קח ראשי העם לעיני השמש, והוקע אותם לעיני השמש, דאס בעצם זאגט דאך צוויי זאכן, דאס זאגט דאך אז די דין איז בייטאג, און דא דא זאגט דאך אז מען קען נאר אויספירן די פסק בייטאג אויכעט. יא, דו זעסט עס, והוקע אותם לעיני השמש, און מ'וועט שוין זען אין די גמרא אז דאס גייט אויך, אין די זעלבע פסוק שטייט קח ראשי העם, ראשי העם גייט די גמרא זאגן ס'מיינט זעץ אוועק א בית דין, זעץ אוועק א בית דין לעיני השמש פאר דיני נפשות. אמר רב חסדא מנין להוקעה, ווי ווייס איך אז די ווארט הוקעה מיינט תליה צו הענגען, דכתיב והוקענם לה' בגבעת שאול בחיר השם, אז דארט רעדט מען עיין שם שם פארשטייט זיך, אין סוף ספר שמואל שטייט א horrific מעשה וועגן א גזירה א רעב וואס איז געשען עפעס פאר no apparent reason, און דוד המלך האט דורש געווען די אייבערשטער וואס געשעט א רעב, און מען האט אויסגעפונען עס איז געווען וועגן די גבעונים וואס שאול המלך האט געהארגעט, זייער זייער א painful און בעצם נישט פארשטענדליכע מעשה. על כל פנים, מען האט דארט גענומען שאול המלך'ס קינדער און מען האט זיי געהאנגען אלס א עונש, און אלס א נקמה, אלס א עונש, איז און רצפת בת איה וואס איז געווען א פילגש שאול, איז זי, ותקח רצפת בת איה את השק ותטהו לה על הצור בתחילת הקציר. basically זיי זענען געהאנגען אינדערויסן אין decay, איז יעדע מאל ס'איז א פייגעלע געקומען איז איז רצפת בת איה האט זיי אוועקגעשטופט, זייער זייער א tragic image, אבער על כל פנים מען רעדט פון איינער וואס וואס ליגט טויטערהייט אין די open, אז איינער וואס וויל זיי protect ן דארף שלאפן דארט אפאר חדשים און דארף ליגן דארט אין די ווינטער אין די זומער. אה, איי שטייט לא תלין נבלתו על העץ, איז זאגן חזל אז אז דא איז קוק אריין אין רשי, איי ואי משום לא תלין נבלתו, איז די גמרא פרעגט די קשיא, זאגט די גמרא מוטב שתעקר אות אחת בתורה ויתקדש שם שמים בפרהסיא, בקיצור ס'איז געווען א הוראת שעה עת לעשות לה' הפרו תורתך וכתיב שטייט אזוי ויאמר ה' אל משה קח את ראשי העם, צוריק צו די פסוק וואס מ'האט גערעדט פון די די עובדי הבעל וואס די אייבערשטער זאגט והוקע אותם לעיני השמש, איז זאגט די גמרא אם העם חטאו אם העם חטאו ראשי העם מה חטאו, פארוואס ראשי העם? אמר רב יהודה אמר רב, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה חלק להם בתי דינים, מאך אסאך בתי דינים, יעדע 23 תלמידי חכמים מאך א בית דין, מאי טעמא אילימא משום שאין דנין, זאגט די גמרא, פארוואס? פארוואס אפשר זאל משה רבינו אליין דן זיין, מען מאכט א שורה פון אלע עובדי הבעל, די 24 טויזנט מיין איך איז געווען, א גרויסע שורה, משה רבינו זאל פסק'נען 24 טויזנט מענטשן אויף איין טאג. זאגט מיר אילימא משום שאין דנין שניים ביום אחד, ווייל מען טאר נישט דן זיין צוויי מענטשן דיני נפשות ביום אחד למיתה, ואמר רבי חסדא לא שנו אלא בשתי מיתות אבל במיתה אחת דנין, צוויי מענטשן מיינט איין מחלל שבת און איינער וואס איז לאמיר זאגן א נואף, די צוויי מענטשן טאר מען טאקע נישט דן זיין ביום אחד, אבער צוויי מענטשן וואס צוויי מחללי שבת דאס קען מען יא, מען קען האבן איין צוויי איין מיתה קען מען דן זיין, עס איז סקילה, עס איז די זעלבע עונש, די זעלבע ענין, די זעלבע סוגיא בעצם קען מען זאגן, איז אויב די דיינים זענען אין די סוגיא קען מען דן זיין אפילו מער פון איין מענטש, איז אויב אזוי דא דא אלע נצמדים לבעל פעור וואס זייער עונש איז סקילה, און כל הנסקלין ניתלין זיי גייען באקומען תליה אויכעט והוקע אותם מיינט תליה, און ממילא דאס קען מען מאכן 24 טויזנט ביום אחד, און פארוואס זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו צו מאכן אסאך בתי דינים? זאגט מיר ער כדי שישב חרון אף מישראל, אז די אייבערשטער זאגט רשי, די אייבערשטער זאל זען אז אידן ווילן ובערת הרע מקרבך, אידן ווילן שנעלער פטור ווערן פון די עובדי עבודה זרה, דאס אליין וועט זיין א געוויסע protection פאר כלל ישראל צוריק צו נעמען די חרון אף, ווייל די אייבערשטער וועט זען אז פארקערט רוב אידן ווילן יא טון די גוטע זאך, רוב אידן ווילן יא דינען די אייבערשטער און ממילא דאס עט צוריק ברענגען די חרון אף, אראפברענגען די חרון אף. דיני ממונות גומרים בו ביום. און די וויכטיגסטע ווארט דא פארשטייט זיך איז וכו'. און דיני נפשות. ענדיגט מען נישט יענע טאג, מען דארף עס איבערנעכטיגן א נאכט. וואס איז די function פון איבערנעכטיגן א נאכט? אזוי די דיונים ליגן אין בעט, און מען טראכט פון די צד, פון יענע צד, און אזוי איז יעדע זאך וואס מען האט היינט ארויפגעברענגט אין בית דין, יעדע סברה, דו ווייסט אז דו האסט א responsibility אויף דיינע shoulders, אז דו גייסט מארגן דן זיין א מענטש צום טויט, איז וועגן דעם מוזטו איבערקייען יעדע סברה נאכאמאל א גאנצע נאכט. זאגט די גמרא, מנא הני מילי אמר רבי חנינא דאמר קרא מלאתי משפט צדק ילין בה, meaning די שטאט וואס איז בעצם געווען פול מיט משפט, און צדק האט גענעכטיגט אין דעם, ועתה מרצחים, אבער יעצט איז א שטאט פון רוצחים, אזוי זאגט ישעיה הנביא אויף ירושלים, און ממילא וואס הייסט צדק ילין בה? צדק ילין בה מיינט ווילאנג ס'איז געווען צדק האט איבערגענעכטיגט אין די שטאט, ווילאנג מ'האט די דיינים זענען איבערגעשלאפן א case דעמאלטס איז געווען צדק, פארוואס ווייל ילין בה. ועתה אז מען נעכטיגט נישט איבער, און איינער קומט אריין אין בית דין און מען הרג'ט אים בו ביום, זענען די בית דין מרצחים, פארוואס זאל מען הרג'ען מענטשן אן אדורכגיין די process פון איבערנעכטיגן א case, און ממילא צדק ילין בה איז געווען, אבער ועתה אז מען נישט לן אויף א case, איז ועתה מרצחים. ר ורבא אמר מהכא אשרי חמוץ, אשרי חמוץ מיינט, על פי פשט מיינט עס, על פי פשט מיינט עס אז מען זאל תשובה טון, אז מען זאל אז. אז מען זאל מען זאל מען זאל טון מען זאל טון די ריכטיגע זאך, אבער אבער די די גמרא דרשנ'ט עס אשרי אשרי כאילו אשרי וואויל איז פאר אים א דיין שמחמץ את דינו, א דיין that takes his time, יא אזוי ווי חמץ, אזוי ווי שטייט מצוה באה לידך אל תחמיצנה, פארשטערט דא, פארקערט דא שטייט יא, אשרי דיין ש וואס איז יא מחמץ את דינו, ואידך וואס טוט ער מיט אשרי חמוץ, איז זאגט ער חמוץ ולא חומץ, חמוץ מיינט די די מענטש די victim, איז אשרי חמוץ מיינט אז זאלסט נאכגיין די זאלסט דיין אינטערעסע דיין motivation אלס א דיין זאל זיין ארויסצוהעלפן די די חמוץ די וואס איז געווארן נחמץ די וואס איז געווארן affected ביי די אנדערע מענטש און דיין motivation זאל נישט זיין צו protect ן די bully נישט די חומץ. okay, ווער איז דא אחי מלאתי משפט מאי עביד ליה, וואס טוט רבא מיט מלאתי משפט, כדרבי אלעזר אמר רבי יצחק דאמר רבי אלעזר אמר רבי יצחק כל תענית שמעלינן בה את הצדקה לשופך דמים שנאמר מלאתי משפט צדק ילין בה, אז א תענית אמאל, א תענית איז דאך א טאג וואס מען נעמט צאם צדקה, און מען נעמט צאם צדקה איז איז דא עניים וואס דארפן נעבעך אויך אויספאסטן, זענען סתם אזוי הונגעריג, אויף א תענית זענען זיי צוויי מאל הונגעריג, איז אזוי איז מען פלעגט ארום נעמען די צדקה אויף א תענית איז געווען מען האט צוזאם גענומען עסן פאר די עניים און מען האט זיי געגעבן ביינאכט וואס די גבאי צדקה קומט צו מארגנס און ער געבט אים די בונדלעך די leftovers איז דאס איז צדק ילין בה ועתה מרצחים אז אויב די צדק מען אויב די דיין נעכטיגט איבער די צדקה און ער געבט נישט די עסן גלייך איז אתה מרצחים ביסט א רוצח נעבעך די עני האט נישט וואס צו עסן ער ווארט א גאנצע נאכט איז הונגעריג ער האט געפאסט האט סתם אזוי נישט צו עסן צדק ילין בה אויב די אויב די prolong סט אים צו געבן די צדקה איבערנאכט און די געבסט אים נאר צופרי איז ואתם מרצחים. די גמרא אבער, הני מילי בריפתא ותמרי, דאס איז אויב מענטשן האבן געגעבן צדקה אים זאכן וואס מ'קען עסן אזוי ווי ברויט און dates, אבל בזוזי אדער בגעלט אדער חיטה ושערה לית לן בה, אבער אויב ס'איז געלט אדער ס'איז זאכן וואס דארפן נאך זיין processed אזוי ווי ווייץ וואס פאר דעם דארף מען עס process ן איז דאס קענסטו אים געבן צופרי אויך ווייל ער גייט עס anyway נישט עסן יענע נאכט. איז הנוגע לענינינו למעשה, ערשטנס אז אויף א תענית דארף מען געבן צדקה, און א תענית וואס געבט נישט צדקה איז נישט קיין תענית, אזוי איז די גמרא אין כ'מיין אין תענית, אז מ'דארף געבן מ'דארף געבן צדקה אין א תענית, דאס איז number one. number two איז אז ווען מ'זעט א הונגעריגע איד דארף מען אים געבן צו עסן גלייך און אויב נישט איז דא א ענין פון רציחה, אזוי זאגט די גמרא ערגעץ אנדערש, א גאנצע מעשה, איך ווייס עס איז רבי אלעזר ברבי שמעון איך געדענק נישט ווער עס איז געווען, ער האט געגעבן און ער איז אראפ פון די חמור און ער איז געשטארבן, יא, בקיצור. Anyway. וועגן דעם אסאך מענטשן האבן א מנהג אז זיי האבן אינדערהיים אזעלכע קליינע איז דא packaged אזעלכע אזא א ראגעלע אדער זאך יעדע מאל משולח קומט געבט מען אים אזא עפעס צו עסן אויכעט און איך האב עס געזען ביי אידן דאס איז א שיינע זאך ס'איז א שיינע זאך מענטשן גייען ארום זיי שלעפן זיך ארום א גאנצן טאג און פיין דאס איז א מורא'דיגע זאך anyway גיימער ווייטער זאגט די גמרא אזוי לפיכך אין דנין וואס אה, וועגן דעם, so וואס שטייט אין די משנה? אין די משנה שטייט דיני נפשות דארף מען איבערנעכטיגן א נאכט, וועגן דעם איז אין דנין דיני נפשות אויף פרייטאג. פארוואס? גייט די גמרא אדורכגיין א גאנצע חשבון, די גמרא רעדט עס אויס זייער לאנג, אבער לאמיר, די אמת איז, די גמרא מיט די נעקסטע גמרא, וויל איז אפשר כדאי אויסצושמועסן אויסעווענדיג. איז די גמרא גייט אונז נאר נעמען ביז די bottom פון די עמוד, און די נעקסטע גמרא גייט אונז נעמען א גאנצע עמוד פון שקלא וטריא. לאמיר זען איין זאך אויף אמאל. איז די גמרא זאגט אזוי, פארוואס די גמרא זאגט, וואס איז געשטאנען אין די משנה? אז דיני נפשות דארף איבערנעכטיגן א נאכט, וועגן דעם קען מען נישט מאכן א דיני נפשות דין תורה פרייטאג. זאגט די גמרא פארוואס נישט? איז אזוי, ווייל דארפסט דיך איבערנעכטיגן, איז אזוי, ווען דארפסטו איבערנעכטיגן? לחובה. So מען קען נישט אנהייבן די case יעצט, לאמיר זאגן ס'איז דא א מחלל שבת. זאגט די גמרא מ'קען נישט אנהייבן די case פרייטאג, ווייל וואס גייט וואס גייט געשען אויב די דין איז נוטה לחובה? עסטו דארפן איבערנעכטיגן, okay, איז עסטו דארפן ענדיגן די פסק אויף שבת, זאגט די גמרא okay, ווען גייסטו אים הרג'נען? גייסט אים הרג'נען שבת? שבת קענסטו אים נישט הרג'נען. איז ווען גייסטו אים הרג'נען? פרייטאג קענסטו אים נישט הרג'נען ווייל מ'דארף איבערנעכטיגן א נאכט. שבת קענסטו אים נישט הרג'נען ווייל מיתת בית דין איז נישט דוחה שבת. איז אין שבת איז א הרג'נען נטילת נשמה איז א אב מלאכה, שוחט, ס'איז א אב מלאכה נטילת נשמה. איז אז און מ'קען אים נישט הרג'נען שבת. איז ווען גייסטו אים הרג'נען? מוצאי שבת. מוצאי שבת קענסטו אים נישט הרג'נען ווייל ס'איז ביינאכט. עסט אים הרג'נען זונטאג. קומט אויס דו האסט אים גע'פסק'נט למיתה אויף שבת. און ער גייט ווארטן 24 שעה אויף death row, א איד ווארט נישט אויף death row, נישט דא אזא זאך, איינמאל א מענטש ווייסט אז מ'גייט אים הרג'נען דארף מען הרג'נען תיכף מיד ווייל ס'איז, די תורה גיבט אים א עונש פון מיתה, די תורה גיבט נישט קיין עונש פון לעבן אין pain מיט די fact אז מ'גייט אים הרג'נען. איז א מורא'דיגע מורא'דיגע ענין. אגב, טראכט ווי אנדערש ס'איז פון פון די אמעריקען סיסטעם. די average amount יאר א מענטש אויף death row איז צוואנציג דרייסיג יאר. פאקט ניין אבער איינער וואס לעבט מיט די ידיעה אז ער גייט אויף death row איז בעצם חייו אינם חיים זיין זיין לעבן יעצט איז ער ער קען גארנישט טון מיט זיין לעבן וואס? בסדר אבער אין הכי נמי על פי הלכה על פי הלכה זאגט די תורה אז ס'איז נישטא אזא זאך אויב ס'איז איינער קומט מיתה קומט נישט די עונש פון ווארטן אויף מיתה עס קומט די מיתה וועגן דעם, אויב מען פסק'נט אום שבת אז מען גייט אים הרג'נען טאר מען נישט ווארטן ביז זונטאג, ווייל ער טאר נישט זיין אויף death row פון שבת ביז זונטאג. so וואס גייסטו טון? זאג מיר איך האב א option, הייב אן די דין תורה אויף פרייטאג, פסק'ען אים למיתה נאר אויף זונטאג. זאג מיר דעמאלטס די דיין האט דאך אין קאפ כל מיני זאכן סיבות פארוואס יא צו הרג'נען נישט צו הרג'נען, ער גייט שוין פארגעסן ביז דעמאלטס. איי האט מען געזען אז מען שרייבט אראפ דברי המזכים ודברי המחייבין, דאס איז נאר די ווערטער שרייבט מען, אבער וואס איז מיט אלע מחשבות, דאס גייט מען פארגעסן. און ממילא איז נישטא קיין שום עצה ווי אזוי זאל זיין א דין תורה אויף פרייטאג. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג, beautiful גמרא. גמרא דפי כן דנן. גמרא מאי טעמא, פארוואס קען מען נישט מאכן א דין תורה דין נפשות אויף פרייטאג? זאגט גמרא משום דלא אפשר, פארוואס ווייל היכי ליעבד, ווי זאל מען טון? לידייניה במעלי שבתא, זאל מען מאכן די דין אויף פרייטאג וליגמריה לדינא במעלי שבתא מ'זאל ענדיגן די case אויף פרייטאג, דאס קענסטו נישט נעמען אחריות גלייך אנהייב ווייל דמי חזי טעמא לחובה און בעי למיעבד עלה לנס דין. ווייל אויב זעסטו א טעם לחובה גייט מען דארפן איבערנעכטיגן. לזכות קען מען פסק'ענען בו ביום, אבער אבער אויב ס'איז דא א טעם לחובה מוז דארף מען איבערנעכטיגן. זאגט גמרא לידייניה במעלי שבתא וליגמריה בשבתא, זאל מען דן זיין פרייטאג, ענדיגן שבת, וליקטליה בשבתא, זאל מען אים הרג'נען שבת, זאגט גמרא אינו צריכא דוחה שבת. זאגט גמרא okay, וליקטליה לאורתא, זאל מען הרג'נען מוצאי שבת, זאגט גמרא נגד השמש בעינן. זאגט גמרא וליגמריה לדינא בשבתא, וליקטליה בחד בשבתא, נו okay, ענדיג די דין תורה אויף שבת, און זיי אים דן אויף זונטאג. זאגט גמרא נמצא אתה מענה את דינו. איז א ער גייט זיין 24 שעה אויף death row דאס טאר מען נישט טון. זאגט גמרא נידייניה במעלי שבתא, הייב אן די דין תורה פרייטאג וניגמריה בחד בשבתא, און ענדיג עס לכתחילה אויף זונטאג, אויב אזוי איז ער נישט אויף death row ביז זונטאג און דו הרג'סט אים גלייך, זאגט גמרא מינשא טעמייהו, גייט מען פארגעסן אלע סברות וואס מען געוואלט זאגן, גמרא אף אגב די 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 שני סופרי הדיינים עומדים לפניהם וכותבין דברי המזכים ודברי המחייבין, זאגט גמרא נדר בפיהם כותבין, א טענה וואס דו האסט געזאגט מיט דיין מויל שרייבט מען, אבער ליבא דאינשי דאס איז אין די הארץ פונעם מענטש, אינשי פארגעסט מען, ס'איז beautiful די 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 play on words, ווייל אינשי מיינט אויך פארגעסן, נשני אלהים מכל עמלים ומכל בית אבי, נשני, יא מנשה, איז איז ליבא דאינשי, עפעס איז אין הארץ פון א מענטש, אינשי פארגעסט מען, הילכך לא אפשר. בקיצור אויב אזוי איז מען נישט געבליבן מיט א case ווי אזוי מען קען מאכן א דין תורה פון דיני נפשות אויף פרייטאג. שורש איז connected? וואס? שורש איז connected? איך בין נישט זיכער. פיין, יעצט גייען מיר לערנען א גמרא וואס איז איין גרויסע conversation ביז דף ל"ו עמוד א', און איך וויל זאגן די גאנצע גמרא אויסערווענדיג, ס'איז תורה שבעל פה. איך מיין בכלל ס'איז א בעסערע מער effective וועג פון פון פיין. יעצט אזוי, די גמרא גייט זאגן ווי אזוי, אפשר טאקע, זאל מען מעגן מאכן מיתת בית דין אויף שבת? אונז האבן יעצט געזאגט אז מיתת בית דין איז נישט דוחה שבת, מאכט אייזער. so די גמרא הייבט אן פון די back טיר. so די גמרא גייט אנהייבן אזוי. עס איז דא א conversation רבי יוחנן האט מיט ריש לקיש, רבי יוחנן, ריש לקיש וויל טענה'ן צו רבי יוחנן אז קבורת מת מצוה איז דוחה שבת. okay, יעצט מ'גייט דא דארפן האבן אפאר axioms, און מ'גייט שפילן מיט די axioms. so ס'איז דא אפאר יסודות. יסוד number one איז אז די עבודה אין די בית המקדש איז דוחה שבת. פיין, די קרבן תמיד, אונז ווייסן מיר די קרבן תמיד, קרבן מוסף, די קרבנות מען ברענגט דווקא שבת, די גמרות וועגן דעם, אז די עבודה במועדו איז דוחה שבת. וועלכע קרבנות זענען דוחה שבת? פארשטייט זיך נאר קרבנות ציבור, דו קענסט נישט ברענגען קיין פריוואטע קרבן מנחה אויף שבת, אין כזה דבר. די קרבן תמיד און די קרבן מוסף, that's it, די זענען די איינציגסטע קרבנות וואס מען ברענגט שבת, וואס ראש חודש ברענגט מען ראש חודש, יום טוב, פיין. so די קרבנות הציבור וואס די ציבור איז מחיוב צו ברענגען אויף שבת איז דוחה שבת, ס'איז number one. okay, number two איז, נישט נאר ס'איז דוחה שבת, דוחה יום טוב. יעצט יום טוב גראדע איז דא א מחלוקת צו מ'קען ברענגען א קרבן יחיד אדער נישט. דאס איז א מחלוקת. מ'מוז לייגן יענץ אין די זייט. okay, מ'גייט נישט רעדן פון יום טוב אין א while. So, די קרבן, די קרבנות ציבור שבת זענען דוחה שבת. פיין. יעצט איז אזוי, דאס איז number one. number two איז אז number two איז אז אז א כהן וואס טוט די עבודה און איז מחויב מיתה, נעמט מען אים ארויס פון די בית המקדש, מעם מזבחי תקחנו למות. דאס מיינט אז בעצם איז מיר אמאל מאריך געווען אין דעם, איך מיין אין די שיעור אויף נביא ווען מ'האט גערעדט פון אדוניהו, אדוניהו איז אריינגעלאפן אין די בית המקדש, אין מלכים א' פרק ג' מסתם, איז אדוניהו אריינגעלאפן אין די בית המקדש, אדוניהו איז געווען דוד המלך'ס זון וואס האט געווען א שטיקל מורד במלכות, ער האט אנגעכאפט די מזבח, דארט יואב אויך, יואב, אפשר ביידע זענען אריין אין בית המקדש? כ'מיין אדער אדער נאר יואב, אפשר נאר יואב איז אריין אין בית המקדש, כ'געדענק שוין נישט. על כל פנים, איז זיי, איז דארט, איז דא א א א ענין פון א sanctuary, וועגן דעם הייסט היינט איז דא א sanctuary city, בקיצור דאס מיינט א sanctuary, ס'איז א פלאץ ווי ס'איז דא ווי ס'איז נישט דא קיין law, meaning מ'קען נישט, איינער וואס כאפט אן די מזבח קען מען אים נישט הרג'נען, די תורה זאגט ניין, איינער וואס איז מחויב מיתה, מעם מזבחי תקחנו למות, אפילו א כהן וואס האלט אינמיטן טון די עבודה, זאגט מען אים גיי אראפ, מ'האט דיך גע'פסק'נט למיתה, איז קומט אויס אז הרג'נען איינער וואס איז מחויב מיתה איז דוחה די עבודה. okay? ס'איז axiom number two. יעצט, די דריטע זאך וואס מ'דארף וויסן איז, אז אז ס'דא א מת מצוה, מת מצוה איז א ענין חמור מאוד, אפילו איינער דארף טון א מצוות עשה שיש בה כרת, למשל ער דארף מל'ן זיין זון, אדער ער דארף ברענגען א קרבן פסח, וואס דאס איז א מורא'דיגע חומר, צוויי, די צוויי most חמור'דיגע מצוות עשה אין די תורה, איז נאך אלץ אויב ער bump ט אריין אין א קרבן אין א מת מצוה, איז דעמאלטס איז עס דוחה דעם און נישט נאר דעם, אויב איז ער א כהן און ער טאר נישט און ער טאר זיך נישט מטמא זיין, אויב איז ער א כהן גדול וואס מעג זיך אפילו נישט מטמא זיין פאר זיינע קרובים, אויב איז א נזיר, אויב איז א כהן גדול וואס איז א נזיר, וואס ער טאר זיך נישט מטמא זיין פאר קיינעם, סיי אלס כהן, סיי אלס כהן גדול און סיי אלס נזיר, האט דריי בעצם אנדערע ענינים וואס לאזן נישט, אונז איז ערב פסח, וואס ער דארף יענע ערב פסח אויך מאכן א ברית, דארף ער גיין באערדיגן די מת מצוה. okay? דארט הייבט זיך אן אונזער conversation. זאגט ריש לקיש, אויב אזוי מאכן א basic קל וחומר, מה דאך א די עבודה, וואס די עבודה איז זייער חמור. וויאזוי ווייס איך די עבודה איז חמור? ווייל ס'איז דוחה שבת. איז נאך אלץ וואס איז שטערקער פון די עבודה? מת מצוה, ווייל דו זעסט אז א כהן גדול וואס גייט ברענגען די עבודה איז ער איז דארף ער stop ן פאר מת מצוה, איז אויב איז אויב אזוי איז אויב מת מצוה איז דוחה עבודה און די עבודה איז דוחה שבת איז by definition, נאכאמאל, אויב די עבודה איז דוחה שבת מיינט אז די עבודה איז שטערקער פון שבת, right? ווען זיי האבן א fight, rock paper scissors ווער געווינט? איז די עבודה געווינט, איז פשט אז די עבודה איז שטערקער פון שבת, איז אויב די עבודה איז שטערקער פון שבת, און מת מצוה איז שטערקער פון עבודה, זאל מת מצוה זיין שטערקער פון שבת, און ממילא ווען דו גייסט שבת און זעסט א מת מצוה זאלסטו מעגן עובר זיין די עבירה דאורייתא פון חורש און אים באערדיגן. יא, דאס שטימט. וואס מיר קוקסט מיך אן אזוי? זיי, דאס איז א basic קל וחומר. זאגט די גמרא ניין. כ'וועל דיר זאגן, כ'וועל דיר זאגן, כ'וועל דיך prove ן אז ביסט נישט גערעכט. פארוואס? ווייל, ווייל זעהסט אז, אז, ווייל דו זעהסט אז, אז ס'איז דא עפעס, מעם מזבחי תקחנו למות, וואס דאס איז רציחה, meaning די גמרא רופט עס רציחה, הרג'נען א כהן, הרג'נען א כהן, הרג'נען, I'm sorry, דיני נפשות, דיני נפשות, הרג'נען א מענטש, איז דוחה די עבודה, עס איז נאכאלץ נישט דוחה שבת. meaning איך האב געטראפן עפעס וואס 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 defy ט די law פון דיין קל וחומר. פארוואס? ווייל איך האב א דוגמא פון נאך א זאך וואס ער איז יא דוחה די עבודה און ער איז נישט דוחה שבת. איין מינוט, ווארט א מינוט, ווארט א מינוט, יא, meaning אזוי, so איך האב הר דיני נפשות איז דוחה די עבודה, וואלסטו אפענע פסוק אין מזבחי תקחנו למות. איז אויב ער איז דוחה די עבודה, און ער איז נישט דוחה שבת, take my word for it for now, איז אויב אזוי, על איך זאגן אז דיין גאנצע rule הייבט זיך נישט אן, דעמאלטס קען איך אריינלייגן אין דעם מת מצוה, וואס איז אויך דוחה עבודה און נישט דוחה שבת. אזוי פרעג מיר אפ א קל וחומר. meaning איך גיב דיך א דוגמא וואס קלאר violate די rule. זאגט די גמרא, okay, ווער זאגט? אפשר זאל מען יעצט זאגן אז הרג'נען דיני נפשות איז אויך דוחה שבת. פארוואס? מאכט די זעלבע קל וחומר. מה דאך מה דאך די עבודה, וואס די עבודה איז דוחה שבת, און מען מוז בקריאת חן עולמית, ווייל נעמט מען ארויס א כהן פון. איז שטערקער פון די עבודה, איז אויב אזוי זאל דאס אויך דוחה זיין שבת. זאגט די גמרא, דאס קענסטו נישט זאגן. פארוואס קענסטו נישט זאגן? ווייל איך האב א אפענע ברייתא, און די ברייתא האט א גאנצע לימוד, און פון די לימוד קומט אויס אז ס'איז נישט דוחה שבת. okay, איז אויב ס'איז נישט דוחה שבת האב איך א גוטע ראיה. זאגט די גמרא, okay, איינמאל דו establish ט, די עולם האלט קאפ, ס'איז נישט complicated, אויב? זאג מיר אזוי, איינמאל אונז establish ן אז הרג'נען איינעם איז נישט דוחה שבת, איך זאג עס אויסווענדיג ווייל נאכדעם וועט גיין אינעווענדיג אין א מינוט. זאגט די גמרא אזוי, איינמאל אונז establish ן אז מ'מוז בקרי אז אז הרג'נען I'm sorry, דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איז דעמאלטס זאל שוין זאל שוין וואס? זאג מיר איינמאל אונז establish ן יענץ, זאל מען שוין זאל זאל רציחה נישט דוחה זיין די עבודה אויך נישט. איז איינמאל דו זאגסט אז דו קענסט נישט הרג'נען א מענטש אויף שבת, זאלסטו זאגן אז קענסטו זיכער נישט הרג'נען א כהן וואס טוט די עבודה, פארוואס? וועגן די עבודה איז דאך דוחה שבת, דאס איז איין זאך וואס מען touch ט נישט די גאנצע צייט, די עבודה איז זיכער דוחה שבת. איז אויב די עבודה איז דוחה שבת, און דיני נפשות זאגט אז מען קען אים נישט touch ן, I'm sorry, דיני נפשות זאגט אז מען קען נישט touch ן, מען קען נישט מען קען נישט הרג'נען איינעם שבת, קומט אויס שבת איז מער חמור פון דיני נפשות. ווער איז מער חמור, שבת אדער דיני נפשות? שבת, ווייל שבת מאכט מען נישט קיין דיני נפשות. די איסור פון שבת איז גובר אויף די חיוב פון דיני נפשות. קומט דאך אויס אז שבת איז שטערקער, און די עבודה איז שטערקער פון שבת. קומט אויס אויב אזוי איז מה דאך אויב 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 איז אויב אזוי זאלסטו נישט קענען הרג'נען א כהן וואס טוט די עבודה. איי ס'איז א בפירוש'ע פסוק, וועל איך מוזן זאגן אז נאר עבודה. ניין! וואס איז שטערקער? איך פרעג דיך א שאלה, וואס איז שטערקער? שבת אדער דיני נפשות? שבת אדער דיני נפשות? שבת, זייער גוט. וואס איז שטערקער, שבת אדער די עבודה? זייער גוט. איז אויב די עבודה איז שטערקער פון שבת, און ווען ס'קומט צו שבת נישטא קיין דיני נפשות. איז אויב אזוי ווען ס'קומט צו די עבודה איז אויך נישטא קיין דיני נפשות. אויב איינער האלט אינמיטן די עבודה, און די עבודה איז הייליגער פון שבת. נאכאמאל, אויב שבת, אויב שבת זאגט, אויב שבת זאגט איך בין הייליגער ווי דיני נפשות, און קומט די עבודה און די עבודה זאגט איך בין הייליגער פון שבת, איז ווען איינער איז involved אין די עבודה קענסטו נישט engage ן אין דיני נפשות. זאגט די גמרא איי ס'איז א אפענע פסוק? זאגט די גמרא מוז מען זאגן אז דער פסוק גייט רעדן פון א עבודה וואס איז נישט דוחה שבת. וועלכע עבודה איז נישט דוחה שבת? א קרבן יחיד. אבער א קרבן ציבור וואס איז דוחה שבת, איז א כהן וואס איז עוסק אין א קרבן ציבור, איז זאל מען נישט מעגן אוועקנעמען צו הרג'נען. ניין, ווייל ס'איז דא א עבודה וואס איז הייליגער פון שבת, ס'איז דא א עבודה וואס איז נישט הייליגער פון שבת. ס'איז נישט קיין, איך זע אבער א, עס איז דא א fundamental חילוק, ווייל ס'איז דא א עבודה וואס איז דוחה שבת, ס'איז דא א עבודה וואס איז נישט דוחה שבת. יענע עבודה וואס איז דוחה שבת, יענע עבודה וואס איז דוחה שבת, זאל מען נישט מעגן הרג'נען א כהן וואס engage ט אין יענע עבודה. יעצט, אונז גיימער גיין, בעצם דאס נעמט אונז ממש ביז די bottom פון די עמוד, און ווי די גמרא גייט אנהייבן דרייען נאך אביסל, אבער איך מיין אונז זעמער שוין, אונז דארפן שוין זען די גמרא אינעווענדיג, אבער לאמיר גיין, ס'וועט פארן, לאמיר זען, זאגט די הייליגע גמרא. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, ותהא קבורת מת מצוה דוחה שבת בקל וחומר. א קבורת מת מצוה זאל דוחה זיין שבת בקל וחומר. פארוואס? מה עבודה שדוחה שבת? קבורת מת מצוה דוחה אותה, מביא לאחותו. איך ווייס שוין א ריבוי פון לאחותו, אז קבורת מת מצוה איז דוחה די עבודה, כדתניא, לאביו ולאמו לאחיו ולאחותו, מה תלמוד לומר? פארוואס דארף מען האבן די גאנצע ליסט פון לאביו ולאמו לאחיו ולאחותו? איז די גמרא רעכנט אויס א גאנצע ליסט, די סוף קומט אויס אז שהרי שהיה הולך לשתות פסח ולמות בנו, ער דארף ברענגען סיי א קרבן פסח און סיי ער דארף מאכן א ברית מילה, ושמע שמת לו מת און ער האט געהערט מת לו מת יכול יטמא, אמרת לא יטמא, אה, ער טאר זיך נישט מטמא זיין. יכול, כשם שאינו מטמא לאחותו, כך אינו מטמא למת מצוה. איך וואלט געוואלט מיינען אזוי אז לאחותו טאר זיך נישט מטמא זיין, אבער מת מצוה מעג ער אויכעט נישט. תלמוד לומר ולאחותו, דווקא לאחותו איז אינו מטמא, אבל מטמא למת מצוה. אה, זעהסטו אז אז א מת מצוה איז דוחה די עבודה, איז אויב א מת מצוה איז דוחה עבודה, שבת שנדחית מן העבודה, אינו דין שתהא קבורת מת מצוה דוחה אותה. beautiful. מה דאך נאכאמאל, מה דאך די, מה דאך די עבודה, וואס די עבודה איז שטערקער פון שבת, און די עבודה איז נדחה פאר מת מצוה, איז אויב אזוי שבת זאל זיכער ווערן נדחה פאר מת מצוה. זאגט מיר ניין, אמר ליה רציחה תוכיח, שדוחה את העבודה ואינו דוחה את השבת. רציחה meaning דיני נפשות איז דוחה די עבודה, אם מזבחי תקחני למות, איז ער נישט דוחה שבת. זאגן מיר okay, אבער רציחה גופא תדחה שבת מקל וחומר. מה עבודה שדוחה את השבת? רציחה דוחה אותה, עבודה וואס אזוי חמור אז ער אליין איז דוחה שבת. און וואס איז שטערקער פון די עבודה, ממזבחי תקחני למות, שבת שאינו מן העבודה, איז נישט א רציחה דוחה אותה. Okay, איז הא גופא. זאל מען זאגן אז מ'זאל קענען מאכן דיני נפשות אויף שבת, מקל וחומר אז מ'קען טון עבודה אויף שבת. מה דאך שבת, מה דאך די עבודה וואס איז דוחה שבת? מה דאך די עבודה וואס איז דוחה שבת? איז אין רציחה וואס איז רציחה וואס איז דוחה די עבודה, אוודאי זאל דוחה זיין שבת. דיני נפשות איז שטערקער פון די עבודה אין די בית המקדש. וויאזוי ווייס איך? ווייל מיר מוז מיך יתכן און למות. די עבודה פון די בית המקדש איז שטערקער פון שבת. איז אויב אזוי זאל דיני נפשות זיין יא, זאגט די גמרא, אבער דאס, אמר רבא, דאס דאס קענסטו שוין נישט זאגן. כבר פסקה תנא דבי רבי ישמעאל. דאס דאס איז שוין א אפענע אפענע הלכה פון רבי ישמעאל. דער תנא דבי רבי ישמעאל לא תבערו אש בכל מה תלמוד לומר. פארוואס שטייט די פסוק לא תבערו אש? זאגט די גמרא ניין ניין ניין. לא תבערו אש איז זייער א וויכטיגע פסוק אין הלכות שבת. מה תלמוד לומר? אילו רבי יוסי ללאו יצאת אילו רבי נתן לחלק יצאת. כדתניא העברה ללאו יצאת דברי רבי יוסי רבי נתן אומר לחלק יצאת. ס'דא א גרויסע fundamental מחלוקת אין הלכות שבת, פארוואס שטייט לא תבערו אש בכל מושבותיכם? פארוואס רעכנט די תורה אויס דווקא איין מלאכה פון א פייער? איז איינס איז ללאו יצאת, דאס מיינט צו מגלה זיין אז אלע ל"ט מלאכות באקומט מען אויף דעם סקילה. פייער באקומט מען נישט אויף דעם קיין סקילה. פייער איז נאר א plain ע לאו. מ'באקומט נישט קיין סקילה איינער וואס צינדט אן א פייער שבת. דאס מיינט ללאו יצאת. ס'איז געגאנגען די תורה רעדט אויס לא תבערו אש בכל מושבותיכם, צו זאגן אז זעסט איך האב דיך געזאגט אז ס'איז נאר א לאו, און איך זאג דיך דארט נישט אין די פסוק אז מ'הרג'עט דיך וועגן דעם, ס'מיינט אז איך וויל דיך מגלה זיין אז דא איינער פון די ל"ט מלאכות וואס ער איז נאר א plain ע לאו. פיין. לחלק יצאת מיינט פארקערט. לחלק יצאת מיינט אזוי ווי ס'איז דא איין לאו, כ'האב אויסגערעכנט איין לאו מיוחד, און אויף דעם באקומסטו סקילה מיט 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 בשוגג באקומסטו דארפסטו ברענגען אויף דעם א קרבן חטאת, איז אזוי אויך יעדע מאל איינער טוט אפאר לאווים איינס נאכן צווייטן, זיי זענען, meaning איך וואלט געקענט אנקוקן הלכות שבת ווי איין גרויסע לאו, און איין גרויסע לאו זאגט מיינט איינער טוט אלע ל"ט מלאכות ברענגט ער איין חטאת בשוגג. לחלק יצאת מיינט אז יעדע לאו איז א עקסטערע unit און ממילא אויב דו טוסט דריי לאווים דארפסטו ברענגען דריי חטאות. דאס מיינט לחלק יצאת. על כל פנים גיימיר צוריק צו די פריערדיגע זאך, וואס שטייט לא תבערו אש בכל מושבותיכם? ס'איז א ריזיגע מחלוקת אין מסכת שבת. איז ניין, איז זאגט ער נישט דאס האב איך געמיינט צו פרעגן. נאר וואס? אלא אמר רבא תנא מושבות קשיא ליה. מושבות, מה תלמוד לומר? פארוואס דארף שטיין בכל מושבותיכם בשבת? פארוואס? וואס מיינט ער צו פרעגן? מכדי שבת חובת הגוף היא, וחובת הגוף נוהגת בין בארץ ובין בחוץ לארץ. איז אויב אזוי מושבות גזר רחמנא למה לי? פארוואס דארף שטיין בכל מושבותיכם? ס'איז obvious בכל מושבותיכם. ס'איז א ס'איז ס'איז תלוי אין ס'איז א מצוה שבגופו, און יעדע מצוה שבגופו אזוי ווי תפילין, און אזוי ווי יעדע אנדערע דאס, איז נישט קיין חילוק צו בארץ צו בחוץ לארץ, אויב אזוי שבת איז א מצוה שבגופו, אוודאי איז נוהג בחוץ לארץ, אויב אזוי פארוואס דארף די פסוק זאגן בכל מושבותיכם? אמר רבי ישמעאל אומר תלמיד אחד, לפי שנאמר כי יהיה באיש משפט מוות, והומת, אז עס גייט זיין דיני נפשות, שומע אני אז מען דארף מאכן דיני נפשות בין בחול בין בשבת, ומה אני מקיים מחלליה מות יומת, ווי אויף וואס גיי איך זאגן גייט ארויף די פסוק אויף חילול שבת און נטילת נשמות איינער וואס זיי בשאר מלאכות, חוץ ממיתת בית דין. אה, meaning ס'וואלט געקענט זיין איינער וואס זאל זאגן אז דיני נפשות איז בין בחול בין בשבת, איי ס'א מלאכה? פיין, בית דין איז נישט מצווה אין דעם. אמר או אינו, אלא אפילו מיתת בית דין. אדער אפשר אפילו מיתת בית דין איז אויך אסור, ומה אני מקיים והומת בחול אבל לא בשבת, זאגט ניין דו קענסט זאגן אזוי ווי מען זאגט טאקע להלכה אז מען קען מאכן דיני נפשות נאר בחול און נישט בשבת, און מחלליה מות יומת include בית דין אויך, זאגט ניין אבער איך קען זיך ווייטער זאגן פארקערט או אינו אלא אפילו בשבת, meaning איך קען גיין ביידע וועגן, איך האב דא א שאלה, איך ווייס אז הרג'נען א מענטש איז א אב מלאכה. איך ווייס אז בית דין האט א מצוה פון מאכן דיני נפשות. וועלכע איז שטערקער? וועלכע איז גובר? זאג מיר איך האב נישט קיין הכרח קיין וועג, אבער עס קען גיין ביידע וועגן. דאס מיינט או אינו או אינו. או אינו בעצם אזוי די או אינו איז א keyword פאר עפעס וואס קומט ארויס פון רבי ישמעאל'ס בית מדרש by the way. סתם. רבי ישמעאל'ס בית מדרש למשל מכילתא דרבי ישמעאל איז פול מיט דעם. או אינו. meaning יעדע זאך וואס איך זאג קענסטו זאגן או אינו. פרעג אפשר אזוי אפשר אזוי אפשר נישט אפשר. meaning דאס איז נאר א הכרח. דא קען עס גיין ביידע וועגן. ברענג מיך א הכרח אויב ס'איז דווקא יא דוחה שבת אדער דווקא נישט דוחה שבת. זאגט די גמרא, תלמוד לומר לא תבערו אש בכל מושבותיכם. דא שטייט בכל מושבותיכם, ולהלן הוא אומר והיו אלה, דארט ווען מ'רעדט פון דיני נפשות, לחוקת משפט לדורותיכם בכל מושבותיכם. אה, מה מושבות אומר להלן בית דין, אף מושבות אומר כאן בית דין. ואמר רחמנא לא תבערו אש בכל מושבותיכם, זעהסטו אז איך מאך א גזירה שווה מושבותיכם מושבותיכם, ביי דיני נפשות שטייט מושבותיכם, ביי לא תבערו אש בכל מושבותיכם איז דא א לאו אז מושבותיכם טאר נישט מחלל שבת זיין, וועם גייט עס ארויף? דיני נפשות און בית דין, בית דין טאר נישט מחלל שבת זיין, אה, שטייט דא אז דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איינמאל שטייט דיני נפשות איז נישט דוחה שבת מיט מושבותיכם מושבותיכם, okay, כ'האב שוין established דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, יעצט ווייס איך שוין אז די גאנצע קל וחומר הייבט זיך נישט אן, פארוואס ווען דו האסט געזאגט אז מה דאך עפעס וואס איז דוחה עבודה און די עבודה איז דוחה שבת, זאל automatically יענץ דוחה זיין שבת? ניין, ס'ארבעט נישט אזוי, וועגן דו האסט געוואלט מת מצוה, יא? מת מצוה איז דוחה די עבודה, די עבודה איז דוחה שבת, אויב אזוי מת מצוה זאל דוחה זיין שבת. ברענג איך דיך נאך איינער וואס violate די rule, פארוואס? וועגן אונז האמיר דיני נפשות, דיני נפשות מזבח תקחנו למות איז דוחה די עבודה, און נאך אלץ איז נישט דוחה שבת, מושבותיכם מושבותיכם. מת מצוה איז סיי מת מצוה איז נישט דוחה שבת, און סיי דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו. פיין. האבן מיר געענדיגט אונזער רבי יוחנן ריש לקיש, און by the way, אונז זעמיר שוין ארויס מיט א מיט בעצם פון וואס ס'קומט אריין אין אונזער סוגיא. און ס'קומט אריין אין אונזער סוגיא ווייל מ'רעדט דאך דא פון דיני נפשות וואס מ'קען נישט מאכן אויף פרייטאג, וועגן מ'טאר נישט הרג'נען שבת, אונז זעמיר שוין ארויס מיט דעם. יעצט אביי וויל דרייען אביסל. זאגט אביי okay, השתא דאמרת אין רציחה דוחה שבת, דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איז אויב אזוי זאל איך זאגן אז אין רציחה דוחה את העבודה מקל וחומר, פארוואס? מה שבת שנדחית מפני עבודה, די עבודה איז שטערקער פון שבת, נאך אלץ, אין רציחה דוחה אותה, דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איז עבודה שדוחה את השבת, אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותה. וואס? ער וויל זאגן אז איינמאל דו established אז דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איז אויב אזוי זאל דיני נפשות נישט דוחה זיין די עבודה אויך נישט. פארוואס? ווייל אויב אויב די עבודה וואס די אויב אויב שבת אויב די. פאר דעם האב איך א פסוק. איין מינוט, פאר אונזער פסוק. וואס איז די קל וחומר? די קל וחומר איז אז אויב די עבודה איז שטערקער פון שבת, די עבודה איז שטערקער פון שבת. עבודה דוחה שבת, דיני נפשות איז נישט דוחה שבת. יא? so אויב דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, אויב דיני נפשות איז נישט דוחה שבת, איין מינוט, אויב אזוי, ניין קוק עס אן אזוי, קוק עס אן פון שבת'ס פערספעקטיוו, ווער איז שטערקער די עבודה אדער דיני נפשות? אדער וואס? עבודה איז שטערקער פון שבת, יא, אבער דיני נפשות איז אויך שטערקער פון שבת. דיני נפשות, I'm sorry, I'm sorry, שבת איז אבער שטערקער פון דיני נפשות, יא? שבת איז שטערקער פון דיני נפשות. מען הרג'עט נישט אויף שבת. זאגט ער, אויב אזוי זאל רציחה נישט זוכה זיין די עבודה. אז א ק, איין מינוט, לאמיר לאמיר זעהן די קו החומר אין אויב. השתא דאמרת אין רציחה דוחה את השבת, איז אין רציחה דוחה את העבודה מקל וחומר. מה שבת שנדחית מפני עבודה, אין רציחה דוחה אותה. עבודה שהיא דוחה את השבת, אין, ניין, אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותה. איינער אונז האבן עס פריער אויסגערעדט עס האט געמאכט sense פריער, געב מיך א מינוט, וואס גייט דא פאר? אז אז אונז האמיר דא די עבודה, די עבודה, איך בין פשוט אונטער סטרעס פון די דאס, איין מינוט, אונז האמיר דא די עבודה, יעצט וואס איז שטערקער, די עבודה אדער שבת? די עבודה, די עבודה איז שטערקער פון שבת, יעצט מיט דעם, פיין, די עבודה איז דוחה שבת, שבת. מיט דעם אלעמען קען מען אים נישט הרג'נען שבת. איז מען קען נישט הרג'נען ווען ס'איז דיני נפשות איז שבת, דיני נפשות איז שטערקער. I'm sorry, שבת איז שטערקער. שבת איז שטערקער פון דיני נפשות, איז אויב אזוי זאל איך זאגן אז מען קען אויכעט נישט. זאלסטו זאגן אז די עבודה, פונקט אזוי ווי די עבודה איז דוחה שבת, זאל די עבודה דוחה זיין אויכעט דיני. אה, יא יא, meaning איך ווייס איך טראכט נישט, meaning יעצט מאך מיר א לייטער, וואס אויף די bottom? די גמרא זאגט יעצט בעצם די bottom זאך דא איז דיני נפשות, ווייל שבת איז שטערקער פון דיני נפשות, און אויב די, דאס איז די קו החומר די גאנצע צייט. די bottom פון די זאך דא איז דיני נפשות, העכער פון דעם איז דא שבת, איז אויב אזוי די עבודה וואס איז שטערקער פון שבת זאל אויך זיין שטערקער פון דיני נפשות. זאגט די גמרא, איי וואס טוסטו מיט די פסוק? קענסטו זאגן די פסוק רעדט פון א קרבן יחיד, א קרבן יחיד טאקע נישט דוחה שבת. beautiful. זאגט די גמרא, אמר אביי השתא דאמרת אין רציחה דוחה שבת, אין רציחה דוחה את העבודה מקל וחומר, איז I'm sorry השתא דאמרת אין רציחה דוחה שבת, זאלסטו זאגן אין רציחה דוחה עבודה מקל וחומר, מה שבת שנדחית מפני עבודה אין רציחה דוחה אותה, עבודה שדוחה שבת אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותה. זאגט די גמרא, איי וואס טוסטו מיט די פסוק? הא דכתיב מזבחנו תקחו למות, הוא דקרבן יחיד דלא דוחה שבת, ס'איז טאקע דא א קרבן וואס איז נישט דוחה שבת, יענע קרבן וועל איך זאגן איז מזבחי תקחנו למות, אבער א קרבן תמיד. תמיד וואס איז דוחה שבת, א כהן וואס טוט א קרבן תמיד, דאס דארף מען דארט לאזן. אמר רבא, כ'וועל prove ן אז די קל וחומר איז נישט אמת. פארוואס? ווייל אויב אזוי, לויט דיך, עס וועט דארפן צוקומען אזוי, לא תהא רציחה דוחה קרבן יחיד אויכעט נישט. meaning, איך גיי דיך prove ן אז דיין קל וחומר גייט קענען א קרבן יחיד אויכעט. פארוואס? פארגעס פון שבת. מה יום טוב שנדחה מפני קרבן יחיד, אין רציחה דוחה אותה. אז יום טוב איז דא א מאן דאמר וואס האלט מען קען ברענגען א קרבן יחיד אויכעט, איז איינמאל דו קענסט ברענגען א קרבן יחיד יום טוב, און די עבודה איז דוחה יום טוב, איז אויב אין דיני נפשות איז נישט דוחה יום טוב, איז אויב אזוי לויט דיין קל וחומר איז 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 זאל מען איז זאל מען קענען איז אפילו א קרבן יחיד, וואס א קרבן יחיד איז אויך נדחה מפני יום טוב איז אויך נדחה מפני קרבן יחיד, איז אויב אזוי זאל נישט זיין קיין עט גארנישט בלייבן פון מזבחי תחנה עולמית. מה יום טוב כשנדחה מפני קרבן יחיד, אין רציחה דוחה אותה, מען טאר נישט מאכן קיין דיני נפשות אויף יום טוב, איז קרבן יחיד שדוחה את יום טוב, אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותה. זאג מיר הני, איז אויב אזוי זאל איך זאגן אזוי, הניחא למאן דאמר אין נדרים ונדבות קרבים ביום טוב איז גוט, אבער פארוואס וועגן דעם טאקע איז א קרבן יחיד נישט דוחה יום טוב, אבער אלא למאן דאמר נדרים ונדבות קרבות ביום טוב מאי איכא למימר? meaning אויב דו האלטסט עסט האלטן אז נדרים ונדבות קרבים ביום טוב קומט אויס אז א קרבן יחיד איז דוחה יום טוב, אויב א קרבן יחיד איז דוחה יום טוב איז דיין קל וחומר גייט זאגן אז אז יעדע אז אז יעדע כהן בין קרבן יחיד בין קרבן ציבור זאל נדחה ווערן זאל קענען און דאס קענסטו נישט זאגן ווייל דו האסט א אפענע פסוק און אויב דו האסט א אפענע פסוק קענסטו שוין זאגן all the way אז דיין גאנצע קל וחומר ארבעט נישט. right? אלא אמר רבא לא מיבעיא למאן דאמר נדרים ונדבות קרבים ביום טוב, דהא לא מתקיימא מזבחי כלל, אויסמעקן א פסוק קענסטו נישט, אויב דו מעקסט אויס א פסוק, איז אזוי ווי ביי קרבן יחיד וועט נישט ארבעטן, אזוי ווי ביי קרבן ציבור וועט נישט ארבעטן אויך, און דו וועסט וויסן אז דא א אפענע פסוק וואס ער נעמט וואס ער מוציא פון דיין קל וחומר און ער זאגט אז דיני נפשות איז דוחה די עבודה, אלא אפילו למאן דאמר נדרים ונדבות איז אין קרבים ביום טוב, איז איז והכתיב מעם מזבחי, מזבחי המיוחד לי, ומאי ניהו תמיד. ואנכי מעם מזבחי תדחנו למות. די פסוק איז מגלה מעם מזבחי תדחנו למות, מעם מזבחי מיינט מעם מזבחי וואס איז די reliable dependable מזבח, נישט any, די קרבן תמיד, וואס די קרבן תמיד איז מזבחי, די קרבן תמיד איז די עיקר קרבן, די קרבן תמיד איז די קרבן וואס מען ברענגט יעדן טאג, און דאס איז דוחה שבת, און דוחה יום כיפור, דאס הייסט מזבחי, מזבחי איז די dependable קרבן, איז שטייט א גילוי אין די פסוק אז א קרבן ציבור איז נדחה און מפני דיני נפשות, דאס מיינט מעם מזבחי תדחנו למות מיינט דו נעמסט אוועק א כהן אפילו מעם מזבחי, אפילו פון א קרבן ציבור, איז אויב אזוי איז דיין קל וחומר גייט נישט ארבעטן, meaning דער קל וחומר קען technically ארבעטן, אבער די פסוק קומט דווקא מוציא זיין פון דער קל וחומר זאגן אז דיני נפשות איז נדחה מפני איז דוחה די עבודה.